Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si ntawm lub vaj paj Mas Nas Meb os, zoo nkauj tshaj plaws li na. Tab tom yuav tsaus ntuj, tib neeg tuaj coob coob tshaj li os. Hnub no mas zoo nkauj tshaj plaws, hnub no kuv teej nab thiab os, tag khaub peeb lawm na. Zoo nkauj tshaj, lawv ua paj zoo nkauj. Mas coj peb pais saib puag pem. No na, qhov no ces lawv cog ib co paj yees ntau no na yom, zoo nkauj. Thaum ntawm no ces lawv ua lub kas hais ces kuv mam mus tuaj sab pem thaij tuaj peb saib na, hais tias zoo nkauj npaum li cas na. Ib yam ob xyoo no lawv muab paj dav tas ces nws zoo nkauj na. Lawv muab paj dav, lawv muab ua cog paj yees li no ces zoo nkauj. No na, zoo nkauj tshaj plaws. Ib pliag kuv mam coj peb pais saib tim tus ntaiv tid thiab qhov tim no lawv kas hais ces zoo zoo nkauj. Cog cov paj xim dawb, xim liab, xim npua, zoo nkauj tshaj plaws. Neeg tuaj coob coob tas zog na. No ces ntev ntev no kuv tuaj xwb, lawv twb muab paj dav no tas, zoo nkauj tshaj. Tus paj zoo nkauj tshaj plaws li na. Lawv cog, lawv ua liaj li lawv cog nplej tau xwb os, tam sim no lawv muab cog paj yees. Zoo nkauj tiag tiag li os. Tuaj ua si, yuav tsaus ntuj tam sim no na. Yeej tsis muaj leej twg li mas. Hmoob coob. Tsis laib tuaj mas. Hnub no wb ob leeg tuaj, zoo nkauj tshaj plaws li. Pom kiag wb ob leeg os. Koj nias tim ntug na. Ua mus koob ob, wb ob leeg xwb. Neeg coob coob kawg mas. Hais cov neeg nrog wb tuaj tso li no kom deb deb kom ua tau. Ob niag phim nkauj tas no tsis tso siab thiab lauj. Wb ob leeg lawm.